Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 1 tarík Októbor 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hókkor ziyán awaz asé, yián hoité dhoraiyó dóile jonnotot zaibar rastaré tíya gorai félaiyó buli buzó. Hók ham ziyán asé, híyan hoité dhoraiyó dóile, híyan goitté dhoraiyó dóile, tuñí jonnotor rasta muckilot fori giyó goi dé, jonnotor rastaré muckilot félai diyó dé. Zaite yó héinla tokolif óibo. Ringun mazé Zagain Dhaingot, aró oinno oinno dhaing ókkol ziín asé, iínor mazé 30 zon, 20 zon, 15 zon, 10 zon, háñt zon, tin zon. Akéri motto hailla furu manúic mailló de ibá 27 zon. Akéri motto maijjé de ibá óilde 27 zon. Tóile í manúic mari hádde kiyólla? Dec azadi saádde ítara étalla, koum azadi saádde étalla. Yá zodi hítara gán azad dec, manúic azad óibolla kucíc gorédde, manúic ín moredde. Keéngorí maredde? Uggúa ducmone maredde. Yían. Abke ehón ó Rohingya guñça zatthiya asó de manúic ókkol, azadillai, azadillai ham goródde hozon? Azadillai ham goródde asó hozon? Yíanoré koum thíyaye kiyal goró. Bangalor kemor mazé raite dine, hátta ibát giyói de dui sair din age eriya, korib 40 zonor uore, 38 zon foijjonto gaile guile moote manúic. Kissú mariyóre fulor tole golai der, ar kissú fulor bútore muk bandíyore erer. Fulice faile kessú nohór. Iín azadir mouka né? Cis iín azadir mouka né? Azadi, azad gorédde cis né? Ar part zibá, de asé manúic marer, ízaratte azador honó hásiyot asé né? Azadir hásiyot, azadir fucák findiyóre duniyair muúntu kúlasa ówa foré. Añára azad saidde. Azadir fucák findi, eddhoilla fucák zibáre hoóra, militari ókkole finde de híin findi, duniyar muúntu kúlasa ówa foré. Nekab findi táke de sirif dhahaite, sure, cokól dekíle sinibo buliyóre. Ziíne cokólor mazé nekab findi táke, iín sur, dhahait, gundha, ítararé soport goré de híte de, taráre ziíne emdad gorér, modot gorér, mal doulot ókkol der, tarár uore hórsa gorér, nekab findiyóre fait gorédde, koum mari féladde, hítararé zetará soport gorér, Allahe jahannamot ekkán bicí mozbut jahannam asé. Hoó zani Allaye ítararé jahannam yíanottú basai rakíni, héçe cíl diyóre oin zailibó de. Só raite dine manúic háttar mazé sair zon, háñt zon, aró ki ki hoói marer, ARSAre bad dibi né uçí? ARSAre bad dibi né? Zaga dibi né, net dibi né, net dibi né hoóde ki hoói fare né? ARSAre hóbor dibi né en hoóde. Kucíc goró. Af zetó buró, etó bic bicí. Haf zati, zoura af ók, ze af ók ók, fainná afottú uddá bic táke. Buddúra fainná ziín asé, iíne hoóñrile yó manúic more. Bos burá bicí óile, zetó burá bicí óibo, oinno cis de hodún sóo, bak burá óile, eilla uggúa bahák burá óile de asé, goru mari no, uggúa cíyal mari, kuñir mari, uddá hái no fare, sók de goru maribó. Há? Haf zoura, zibáre zoura en hoó, nekab findiyóre duñrer, manúic marer. E zourare, zourattí zetó burá óibo, dorhar foille hebá rowa caddi findók, hebá za findók bútore, ítattu bic hámaka táibo. Añára yián ekkán báfiya, ekkán 30 bosór foijjonto forodecór mazé tojurubat mazé ekkán faidde. Foriyar zominot foida óde manúic ínoré añára eto hom no thári, beci thári. Ítar addof izzot 10 minit aní táibo de, 2-4-5 minit. Ó dode uçá keén asós? En hoibó íte. Yó mogor cúrutte cúrutte one tone zodi hoilé yó, íba beça ók ya beçi ók, foriyar zominot foida óiye de fua íba. Endilla. Toi yar dase manúic ínoré hondin buzí de ziín nekab pindí, 70 bosór, 50 bosór, 40 bosór koumoré ziíne dúka der. Te ze ók goi. Baf ók, fua ók, fuar fua ók, jahannami ók, jonnoti ók, ínor honó forok no foré. Tará keéngorí sistem goijjé, azi aiccé síyanoré buzáibolla aññí ekkíni goríyoré, beci zoruri buli buzíyoré aiccí de 3-4 din bán hotá no aní. 12 lak manúic Rohingya thémor zoriya Bangladec fara zaga foijjé de, añára dec, beci decót azad accílam, añáráre Borma sorkare, Mog sorkare no zala. Uitará hórkot gorónor zoriya, sodor bodor gorónor zoriya, añáráre Bormáttu mojburon nemri cénlari gorá foijjé, nemri sáf gorá foijjé, meçi sáf gorá foijjé, zobin sáf gorá foijjé, héçe añára bair ói giyí goi de. Hár zoriya? Rohingya thémor zoriya. Ólla UN or tebilor uore Rohingya raitor 700 fisthá, 500 fisthá. Ar Rohingya raitor ham loi duniyai thiya duñredde. Rait Rohingyaye faiyé, faibó, hámaka faiyé, óijoto nuaiyédde aibó, eddin, 10 din baade, 1 mac baade, 10 bosór baade, 5 bosór baade aibó. Duniyai thiya hoi fari baade kes yián átot loiyé de. Héçe kilif ín loi zaiyóre dergói en hoódde óile tuñí buzíso ebar hálot ki soledde. Honnín? ARSA r zoriya, Rohingya thémor zoriya, 12 lak manúic rasta rasta ói zaga foijjé de. Honó hotár matáttu Moge manúic maijjé, endi jenosaid goijjé, héen goijjé, óine sobsete bora ducmon de góror bútore, baáror ondure no, góror ondure. Bormaye añáráre goijjé de 10%, Moge goijjé de 97%. Moge. Yían hoilé huni kiyóttu thonthonai, thonthonai uçé, na? Yá hodún Ruáingga Mog ziín neillé, nekab pindí pindí, só. Hítara aró ki goijjé de yían. Guñça kemot mazé maincóre marer, dórer, haçer, roiyé. Añárar forók noforé, tuñí jonnotot nonibá dóile, tuñí añáre ek hotár, eggúa sóafor bági noóiba, ó dóile gunár bági noóiba dóile, hána zumana gañttu tuáñre dúi tula forer. Zindigir mazé tuáñr mofosí mikká eggúa ujá tuddá nohoó de éçe. Tará kemot mazé marer, manúic dhar. Okultí Mog bagiré lagai diyé, hoóde tuáñra inín, inín, inín gorógoi. Mog bagi media zedún asé, Western News hoó, RFA News hoó, aró héndilla DBTV News hoó, doilla bodoilla news ókkolóre ítara agency ókkol dola goríyoré report dedde. Mog, Rohingya thémor hoóde híbaré dase military ye faledde, taráttu military r cis ókkol faa zar, military r bonduk ókkol faa zar, en hoiyóre hóbor di raikké. Media ókkolor mazé hoódde. Rosmi media ókkolot hoódde. Ítara intu kedar. Lamattú ítara kedar. Military re uottú di raikké, tole Mog bagira ta gañça di, hoóde ítara nissú nabut ói zogói. Kiyá? Ó bái, en ókkol dinor ham goróinnar fóti, zeduggún manúic dine ham goríba, ínor fóti boddin táibo. Boddin zodi lagaiya nái de óile, tuáñr dini ham yían pakkaiyó noór, kobuló noór. Tuáñre honíkiye hoór gailó noder, tuáñre honíkiye firiyó nosár, gaine bolo talgaiyó nosár, tóile tuáñr hamó endilla ódde tálla, tuáñre ki algai nosár de yían buzógoi. Hétto dóilla sajes ókkol, iín azadir kiccú noó. Iín azadir kiccú óito, tóile tuáñra hoitá de ki azadi ór, añára yó hoitám, ítarar zoriya Rohingya koumor zara barabor faida óiye, warna, wallahi, 70 bosór de gunári tolat de tolat. Bas, yián noiya gorí furiyón diba, bicí buro óibo diba, akéri morhala, kucíc goró azadilla. No goró de óile ibá baade ar honó decót hozom ói no faribá, rejistri ói giyé goi de UN or mazé bothom maille mottor tuñí Ruáingga. Ar honó decót hozom ói no faribá. Étalla aijjó thaim asé de ottót, Allah húñc diyé de ottót mazé dectú faro de héttor loiyóre, cóñço ók, doñr ók, zettáran faro, híyan loiyóre mehénnot goró. Beggúnottí no gorón sára ufai nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.